Maũtanu kĩvathũkany'o nĩ makũsĩĩwa kwĩ ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya Ithookwe nthĩnĩ wa kyathĩ kya Mashujaa kĩla kyatongoew'a nĩ President William Ruto, na vala aini kĩvathũkany'o kuma Ũkamba makwata ĩvuso ya kũtanĩthya Akenya na aeni angĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ. Kyathĩ kya mwaka ũũ kĩ na kĩeleelo kya kũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ nĩwakwata mwaki wa sitima nĩ kana kũalyũla mĩkalĩle na kwaĩlya mathayũ ma ene nthĩ. Mercy Augustus nĩwatũmbanĩsya ũndũ kyathĩ kĩĩ kĩilye. Mwĩai nĩ mũseo, na mavinda onthe Mwĩai ataiwe. President William Ruto mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwatongoesya Akenya kũtanĩa sikũkũ ya ngũmbaũ sitũ, kana Mashujaa Day, maũtanu ala matwaĩiwe kĩwanzanĩ kya Ithookwe na kĩla kĩ Kitui Central, kaũntĩnĩ ya Kitui. Sikũkũ ĩla kĩeleelo kyayo kĩnene kana theme nĩ kũalyũla mathayũ ma ene nthĩ kwĩsĩla nthĩa sya mwaki. Mheshimiwa Rais, ninafuata hivi sasa gwaride. President Ruto atonyeleile kĩwanzanĩ kĩĩ mwendonĩ wa saa 3 na ndatĩka 48 sya kwakyanĩ, na kũthokw'a na ngemi nĩ makili ma ene nthĩ ala meivikĩte kĩwanzanĩ kĩĩ kwaĩlya kyathĩ kya sikũkũ ĩĩ, na ĩla vau mbeenĩ yetawa Kenyatta Day. Ruto nĩũthyũũkie kĩwanzanĩ akethetye ene nthĩ mbee wa kũthũima gwaride ya maovisaa ma ita. Kama ilivyo desturi, bendera ya kikosi hupewa heshima ya hali ya juu. Ĩtina wa ĩseso ĩĩ, maũtanu nĩmambĩĩe, na vala mawonany'o ma ndeke kĩsevenĩ nĩmo matongoesye, maovisaa ma ita mayonany'a ũtũĩka woo wa kĩsevenĩ. 2025. Tuwape makofi marubani wetu kwa ujumla. Tekeza kwa ujumla. Sauti ya maarufu. Ndege aina ya Tiger F5, five feet formation. Tuwape makofi marubani wetu wa kivita. Kusafirisha makundi makubwa pamoja na zana nzito za kijeshi. Kĩla kyaatĩĩe nĩ mbathi kĩvathũkangan'yo kuma kwa syana sya sukulu. Yĩvo shairi yĩ mwanya ya kũmũlilikana mũtũtia minista mũnene wa tene Raila Odinga, na ĩtina wa syana ii aini kĩvathũkan'yo ma Ũkamba nĩmalikile kĩwanzanĩ kũtanĩthya ĩkomano. Mashujaa wetu hoye! Maathai, Maathai. Mwandĩko lwa nyumbi. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, ngavana wa kaunti ĩĩ ya Kitui, Doctor Julius Malombe, nũvingũie maũneeni na kũmũtũngĩa President Ruto mũvea nũndũ wa kwĩtĩkĩla ũkũlyo wake wa kũtwaĩĩsya sikũkũ ĩĩ kũu kauntinĩ ya Kitui. Your Excellency the President, the people of Kitui are grateful for the opportunity we have been accorded to host this year's Mashujaa Day at this magnificent 10,000-seater stadium recently constructed by your government in a record 4.5 months from June 2025 to October 2025. I recall vividly when I requested you to consider hosting one of the national days that are celebrated outside the capital city in Kitui County, either in 2025 or 2026. This was on 23rd February 2023 when you visited our county to launch the Level 4 hospital at the Administration Police Border Patrol Unit headquarters at Kanyonyo. Here we are in 2025 celebrating Mashujaa Day in Kitui. This is indicative of your responsiveness as a national leader who is committed to inclusive service delivery and development in all parts of our country. Nĩ kyathĩ kĩla Ruto eĩthoketye aeni ma ndaĩa kuma nthĩ ingĩ. Mũeni mũnene ũla nĩ President wa Senegal, Bassirou Faye, na Minista mũnene wa Mozambique, Maria Benvinda Levi. Habari za asubuhi. Habari mchana. Ngũmbaũ 1,804 nĩsyatuvwa nthĩnĩ wa maũtanu ma mwaka ũũ. The next award goes to Dr. Joyce Daudi Nzulwa. Dr. Nzulwa is being feted for her dedication to promoting and upholding good governance, ideals in realism and diversity management, equality, equity, and inclusion across all areas of life. Ndi livoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nye nĩtawa Mercy Augustus.